Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kiwi! He kiwi! Ka tika, he kiwi hoki! Kei te kite noa koutou i te tae o ngā huruhuru o Kiwi. He aha te tae? Parauri! Parauri! Āe, he parauri. He tino pai ki ngā kiwi te kai me te kanikani. Kua rite koutou ki te kanikani? Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā. Matike, maranga! He aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohu atu he aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā kiwi? Āe rā! Āe mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha tōna āhua? He porowhita! He porowhita! Ka aha hoki pēnā ka makere atu? Ka tūpana, nē rā? Tūpana! Tūpana! He tino pai hei tākaro kēmu. Āe! He pōro! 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 Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae, he manawa whero. Kia ora tamariki mā! He mahi pārekareka tēnei. Kei te tākaro ngā tamariki ki te pōro. Kei te maka, kei te hopu i te pōro. Ka taea anō te whana i te pōro. He aha ngā momo pōro? Pōro whutupōro. Pōro poitūkohu. Pōro tēnehi. Pōro! Kai roto te pū o i te kupu pōro. Ko tō pū tēnā nē o? O! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū o. Āe! O. Me tīmata i runga. Ka tuhi porowhita kia tae anō ki runga. Ka pai! Tēnā anō. Ka tīmata i runga, ka tuhi i tētahi porowhita. O. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Pōro! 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 Me tuhi tātou. Kia! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Kāo! O! Kei te pīrangi tātou i tētahi o? Āe! M. Kei te pīrangi tātou i tētahi m? Kāo. H. Kei te pīrangi tātou i tētahi p? He p? Āe! R. Titiro, he r. Kei te pīrangi tātou i tētahi r? Āe! T. Kei te pīrangi tātou i tētahi t? Kāo. O. Kei te pīrangi tātou i tētahi o? Āe! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Pōro. He aha te pū tuatahi o te kupu? Pōro. P. Ka pai! P. Āta whakahuatia te kupu pōro. P, O, R, O. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. P, O, Po. R, O, Ro. I tuhi tika koutou i te kupu pōro? Po, ro. Pōro. Pōro. Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He porowhita. Ka tūpana. He mea tākaro. Pō, rō. He pōro. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.